Pa análisis i opinion. Entrevista ku. Pa informá bo den tur tópiko. Entrevista ku. Objetividat ta nos mishon i nos vishon. Entrevista ku. Polítika, farándula, aktualidat. Entrevista ku. Honrando bo konfiansa. Entrevista ku. Shonan tur bon tardi, bon tardi, felis merdia pa tur na Kòrsou i un felis anochi pa esnan aki na Hulanda. Un bes aki nos ta den pantaya huntu ku bo, mesa mi ta bezig ta share e programa awor aki. Nos ta live ku Daniel Hodge, lider polítiko di Partido Demokrat. Sí, nos ta live kuné, e te i kaba. Um, un bes aki nos ta bin pa nos por kombersá kuné. Nos diálogo un tiki wak kiko ta desaroyá na rondó di Partido Demokrat, wak kiko tur ta lokual ku por spera pa loke ta Demokrat den kampaña i si dado kaso nan logra pasa preelekshon saka asiento asina drenta parlamento próksimamente. Um, mi wak mi tin dos grupo mas aki nan ku mi tin ku manda e programa aden. Aquí. Mi copia esaki ahorita mas fácil. Un tiki pasenshi ku nos. Angel tambe ta drenta un bei, el a kaba di kumpli ku un kompromiso ei, un bes ke tambe ta drenta huntu ku nos um, aki den programa. Democrat. Ok. Nos a mesa, nos ta maneha, nos ta bisa diferente bia personan ku nos sa. Um, un WhatsApp channel i tambe otro dos grupo di WhatsApp bastante grandi. WhatsApp channel ta segun mi e di dos mas grandi na Kòrsou te na momentonan aki. Ke mi den dje nos por hasi diferente propaganda i entre otro programanan aki tambe bo ta haña ku bo por wak. Bo por haña link asina mira via di nos diferente social medianan, Facebook i tambe YouTube, lokual ku nos ta transmití tur ora riba dje. Um, awe di djaluna, promé ku nos kuminsá, laga mi djis bisa bo rápidamente asina aki kiko tur nos tin den e siman aki pa bo riba bo plataforma Entrevista ku ta un siman drùk, un siman kargá ku programashon, pero mas ku klaro nos ta hasi esaki pa abo ta bon informá. Angel, kon ta ai? Kon kos ta ai? Ma yega Bon. si. Ba yega si, si, ba yega, ba yega. Mi ta contento ku ba logra yega. Uh, mañan ku dje nos ta bai tin, ey no, esaki no. Si mañan nos ta bai tin ex minister Lisandro Saintje. Um, e lo bai ta hunto ku nos aki riba plataforma. Um, ja razón nos ta bai tin Peter Alberto. Djaweps nos tin un dia liber, anto djabiaña nos tin Ben Whiteman. Lider político di partido um, Pueblo Soberano. Ah, nos tin liber djaweps, no? Sí, sí, djaweps ta heilige dag. Web Santo. Como di? Web Santo. Web Santo, sí, sí. Djaweps ta Web Santo, sí. Um, pero di mes nos tin hopi kos mas kargá bo tambe. Um, otro siman ku nos ta bisa nos ta bai tin diferente parlamentario, nos a aserká basta di nan kaba. Wardando algun dos konfirmashon mas pa nos siman ta yen otro siman tambe kompletamente ku programashon dirigí riba elekshon próksimamente. Shonnan, e dianan ta poko drùk, si ora bo ta manda WhatsApp si bo sinti ku nan keda koloká un tiki no rabia, paso simplemente nos tin ku purba na hinka e tempu kombiné ku trabou i tur sobrá kos den otro. Angel, kon a bai ku abo su dia wei? Bon, nan a bin plame koi pa mi ei. Oké, sí. Mi, Sí. Bota di mi opi caso, sí. Na bin Ah, plame sí. ko i mente, ma corre bai ore bai cumpli ku uh, mi amigo nan, famia Martes, un condoleer pa nan, força, ku morto di nan tata, Beno. Mm -hmm. Bai cumpli un rato, sí, caba ma sali na carrera bini pa nos pa cumpli ki nan tambe. Sí, Paso sí, sí. esaki tambe ta parte di e cumplimento. Si. Por de Ama rest, disidí na a disidí na pone un background te atrás ko paso mi ta den mi ta den kantoor di Easy Light aki shonan anto boso a mesa trabounan duro ta tumando lugar aki den anto tur ora bo ke mira loke tin patras pone tur e kamindanan ei. Pero awe ta djaluna, awe ta di bonchi. Bo kome bonchi we? Bo sa mi ta kome doi bonchi no. No, mi tampoko. Tu ya net kirensia kome bonchi we. Mi si no, ma bai un corned beef normal we. Mi ta kushiná tur kos. Awor i m'a dal un, m'a drecha un batata machiká ku pampuna. M'a traha un medio stir fried di steak. M'a drecha amsoi, m'a hasa banana. Tur hende ta kontento. Tur hende ta kontento. Okay. Bon, ban pa nos invitado di awe ku ta señor Daniel Hodge, ex primer minister di Kòrsou, awor e lider polítiko di Partido Demokrat. Daniel, felis merdia pa bo. Kòb bai? Bon dia, bon dia. Felis tardi pa bosnan. Tremendo, ta bayendo masha bon mes. No se por reclama. Dushi. Felis aña pa tur. Felis aña pa bosnan. Felis Felis aña aña pa pa tambe, sí. pueblo di Kòrsou. Felis aña pa tur esnan ku ta bezig ta wak nos riba social media. Danki, danki. Daniel, Danki. Ja, ta ki dia tabata? Sabra. Ja sabra. Ja sabra ma bien nanan pa ser na cerca bosang na primas. Camina nan a laga nos bisa introduci bo, trece bo dilanti y ratifica e parti cu bo ta lider politico di Partido Democrat. Mi tabata e nanan nos a bay un live. E presencia e nanan shonan esunnan cu no tabata tey Ta hopi hende ta bisti na kòrá de kura ainda wega. Kiko e e Sí, sí, e ta e bastante, ta bastante. Kiko uh, promé ku nos kuminsá ku bo mes, pero e impreshon ku abo a haña ei, e e e aseptashon ku bo a mira ku bo a haña ei, kon bo a sinti bo e ora ei? Bo sa, m'a sinti mi hopi bon, di bisa bo flat. Nos ta papia habrí awor aki, ke men di sin masha protokòl ni nada, ke men mi di papia kon habrí ku pueblo, ku tur hende ku ta skucha. No, m'a sinti mi hopi bon. Pa mi ta un honor pa mi ta lider polítiko di Partido Demokrat, un partido ku ta mis un trayektoria largu i riku. Si mi no ta erá, ta e promé partido polítiko di Kòrsou na 1944 el a wòrdu establesé. Anto e ta un partido ku ta tin hopi prome minister, hopi nòmbernan grandi den historia. Pues pa mi ta simplemente un honor i mi ta bisa bo mi ta mi ta den un forma humilde si mi ta mi ta konsider'é un un prestigio pa mi ta lider polítiko di Partido Demokrat. Mas Bo ta mi bini bon un famia di djasabra. Demokrat? Paso bo ta bo tambe lanta den tempu sea bo ta nashonal o bo ta demokrat, abo ta bini di un famia di kuna demokrat? Korekto, korekto. Okay. Mi mamanan, dus mama i tata, mi mayornan, tabata demokrat del alma. Demokrat na Kòrsou, demokrat na Isla Riba. Mane bo sa, antes e partidonan, un tempu ku a lanta Antias, 1954, anto ta tin Partido Demokrat na Kòrsou, pero ta tene tambe na Sint Maarten i na Aruba. I nan tabata ligá ku otro tambe. Ke men bo koe hendenan manera un Claude Wotti tabata Partido Demokrat na Isla Riba, tur hende ku mi mamanan tabata adorá. PPA, segun mi Chance, pero Chance ta tur kaminda, Kòrsou, Sint Maarten, Aruba tambe. Ke men di Captain nos ta Chance, bin di kuna Demokrat. Okay. Exactly, Captain Chance. Captain Chance, yeah. Bo sa, I ora mi Javier, sa nos ta bin di kuna Demokrat. Ablief? Javier, mi de, awor aki mi tin ku konta algu tòg si, papiando di Partido Demokrat. Ami parti mi tata nan ta kuna nashonal den Jarwe. Anto mi tata ta p'esei a nase na Hulanda, mi mama ku mi tata kasa na Hulanda, anto m'a nase einan. Anto dia mi tata tabata kier a bin Kòrsou despues ku nan tur dos a kabi studia, Nashonal t'e partido ku tabata di kuna, ku ta bin na kas, etcetera, etcetera. Na final nan a bira mi tata ku mi mama tur tipi atras. Anto ta demokrat esun ka sòru pa muda mi mama ku mi tata i duna mi tata un trabou ku el a kaba mi ke men den un posishon bastante altu. Mi tata bin komo ingeniero, pero tòg esunnan ku nan alabá i tòg ta demokrat a yuda nan ke men. Esei si mi tin ku menshoná e piti. Demokrat a mustra tòg ke ta sosial e tempu ei. Awel, tu un tiki propaganda gratis pa demokrat di antes. Sí. Awor mi tin ku bisa demokrat un kambia, bo tende? Demokrat No, no. no a kambia pa loke ta esei. Nos ta yuda tur yu di Kòrsou. Ke men bou di ami su forma di liderá, nos ta ei pa tur yu Kòrsou. Pasobra bo no ta hasié pa bo miembronan so, pa esnan ku ta vota demokrat. Esnan ku a vota pa bo a pone bo den e posishon, pero una bes bo ta den e posishon, no, sea bo ta parlamentario òf bo drenta gobièrnu komo minister, bo ta minister di Kòrsou, bo ta un parlamentario pa Kòrsou, ke men bo no por wak interes di Partido Demokrat so, bo tin wak interes e ora ei di e pais. Asina ei ami ta mir'é i asina ei ta ta e lokual ku. Sorry, e device ta bisami aki ke ta muchu kayente, ta kalentando. Jesus. Sí, Koe sí, sí. pasami, el a pasami cerca bosan ya sabri tambe na final, el a shut down gewoon bisami que ta mucho caliente. Um, Bueno, bo tin en otro todo device, caso, bueno, nos wak kono sta bo tin otro device bo por usa of pone algo frio ku bastante mirando mi posiblemente. ainda. No, ba kai fe pantalla, bo ta fe A pantalla. kai fe pantalla. Ok, ora lo mi tin ku bai over na Na bo, bo tin un laptop? Na e laptop. La pasa ku bo tambe, Angel? Sí, pero danki jo net na net, net na final di e live Sí. mi ta mira ku mi telefon ta bisando mi ku el a bira Bo demasiado tin, kayente. bo tin, bo tin un case pone tras di telefon? Sea, Sí, esei, pero mas esei siña mi les. Sí. Esei imposible. Bo ta bai live, bo tin un kita case semper pasobra ku e telefon mes tin su sistema pa e e ventilá. Anto si bo tin e case pone na dje, bo ta bo ta e ta bira kayente. Awel, manera mi ta bisa ei, mi ta hari, pasobra semper mi tata ta konta mi, i fe dje tempu ei, mi ta kòrda temporada ku Demokrat, na el a bin Kòrsou, e dia no vota Nashonal nunka mas, el a keda vota Demokrat, e dia Demokrat, e ku mi mama, e dia Demokrat tabata tin existi mas. Ami, ami ta kòrda na chikito Partido Demokrat, mi tabata, mi tabata mas chikito, ora ku señor Agustin Diaz tabata lider politiko di Partido Demokrat, anto mi mama su tionan tabata demokrat, anto mi tata tabata man, tata ta ex polis of tabata polis e tempo, tabata man. Anto mi ta kòrda ora mi ta seka mi wela nan ta bisti mi uniform, un un flanel di demokrat, kòrda ku blanki, e koi ta kere manda un shimis na mi kurpa, pasobra mi ta chiki chiki delegá. Anto ora mi ta na kas, mi ta yama mi un flanel di man pone den kurpa di kas. Dus mi no ta komprende nada ki tabata pasando, ora mi ta na kòrda ku blanku, ora mi ta na blou bisti. Pero ta deseo mi komprende ta kon e kos tabata, tabatin ka de otro ku kon di optocht ku nan ki tempunan. Pero Democraat sigur ta un partido ku ku hopi historia. Ma kabi tende awor ku tin un hoben, un hoben, mi wak kon mi ta formul'é pa e keda nèchi. No, mi bisa un hoben basta famoso ku posiblemente ta banda di Democraat nei. Un hoben deportivo. Laga mi tin ku warda Daniel subi bèk tambe. Enton dje preguntanan ku nos lo hasiel ei. Pasobra Ta interesante pasá. Un saludo pa Irving Mackay, mi topé ayera, nos a para conversá bastante, discutí política. Bo sa, mi ta apreciá Irving semper pa su manera cool que el a atendé den política. Bon ta mira ki ora el a rabia, bon ta mira ki ora e ta contento, semper, bo ya, tin un smile riba su cara semper. Anto, um, hopi hende ta hasta mane medio baloté, pero ami tabata bon bij bo den. No, ami sai dje. Bon bij, anto vote gather. Pasobra ta 45 shen ami ta klok. Si, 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 ta tin un bon tempo. Kòrda bon e ta ta den Eilandstraat segun mi tempo di tempo di uh, primer primer ku dies dies di slotverklaring. Sí, correcto. Tabata na Hulanda kinanan, Jean Cleopa, nan tur tabata kina na Hulanda. Mi tabata transmití tempo Radio Hoya kina na Hulanda. Wak un ratu. Daniel, nos no ta mira bo bo camera. Nos ta mira bo asina aki. Dus bo camera ta bloqueá. Posiblemente ora ku bo a drenta, bo no a duna autorisacion na camera. Bo sa, Javier, loke nos tin ku kuminsá hasi, um, ora nos hasi invitashon, nos saka invitashon, Si e hendenan no sa kon ta atendé, mi tin ku kore bai esei kanan, mi ta kore bai un ratu esei kanan pa mustra nan. Esei lo por yuda, esei lo por Bo yuda, komprendé? sigur, sigur. Paso bo ke entrevistá e hende, pero ya teknologia no ta e kos ku ainda tur hende por dominá. Loke nos a papia awe dje bieunan. Sí, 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 sigur. Sí, ey, by the way, Na mi konta un ratu ke a pasa mi awe, Angel. M'a lanta mi mente si nan bon konfiá promé di trabou p'e aña aki. Subi kaya hasi mi programa Vroege Vogel masha dushi mes. No, ora ku mi tin kasi kuarenta minuto a kore, un kolega ta yama mi bisa mi pero, ey, m'a mira bo start no, pero bo no tin ku traha awe. Como que men? Bo ta kòrda ayera, bo ta kòrda ayera bo di, no, bo tin ku traha meinta. Ora mi a bisa bo keda pa mi bai live, no, bo tin ku traha meinta. Sí, eh. Sea, lugar mi vakantie ta te con mañana que yo esque mi vakantie, a mi vakantie ta caba todo, no, ambo, o normalmente, na mi pensei, como un bon trado, pero te no, no, mi te queda atrás, no, lugar aquí ora, ruman, ave, ave, sí, no, no, absolutamente no. Bira, ma bira mi casa, subi cama, drumi, mas dushi besio. Conta que weer, conta que weer. No, weer, weer, hopi biento, hopi biento, mes, mes, mes. Hopi biento que men henter dia awe, ma ora mi compra na telefon ora biento tabata su masha duro mes. Henter dia biento keda asina. Mi no sa segun mi ta dja rason, amigo, dja rason nos un tiki sneeuw atrobe. Awo no. Tur e Kòrsou nan ku tin riba Hulanda, ta aprovecha biento nunka pa subi fli. Ma mira un bia, ma mira un bia na Amsterdam, nan ta subi fli, bo sa? Mi lumbiá na Amsterdam. Mañan ku Dios ke ta 5 graden tin motregen mañan. Awe si tin buien aki aya, anto oh, e sneeuw al aki ta bai. Ente demasiado son, danki Dios. Yo laga keda asina aki tambe, paso mi no ta masha amante di e, e asunto di sneeuw aki. Ami si stim'é. Sea, paso bo ta den kas sintá no. Yeah. Mi tambe stim'é den kas sintá. No, pero mi ta sali den dje, mi ta gusta. A mi ta sinti mucho feo nunca, mi sa di con. Ora mi corda con, mi corda con um, Shusha kai ta bira ku tur e slepmentu, ku tur e konan ku ta tuma lugá ni. No, mi ta keda pa den amo. Mi ta keda pa den masha, masha trankil mes. Xavier, konta ke akontesimentunan di scouting. Yere, no, scouting pisating. Scouting pisating. Renox Calmes, konta kubo. Renox Calmes, konta ki number ting, ki number ting Renox. Bueno, ta mi telefon e dos des dia na aki, ki number e ting Renox. Wa ki señal aki, ki number e ting. Laga mi sa ki number e ting Renox. Ei, bo sa inter, inter e asuntu rondó di, di um, rondó di política, ku, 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 etcétera, etcétera, para bira henter un emoshon, un otro un tipo de cultura. Unda ken ta bai? Sí, sí. Kiko e telefon agora? Sí. Saludo tambe pa Ena den partido man, ayera mi telefon a bira blower, no sabi di partido man. E koe ta vader su falta, vader debe bisami koko mi sa ku no ta sini no. Hombo. Vader bisami enton mi por aguante mas i rap mandele. Partido man a keda yamami ayera, Dios di ta basta. No, nos ta mira Daniel trobe, el a purba subi aki trobe, pero e no ta logra drenta. Bo camera ta keda pagá, mi no sa dikon. Mi no sa, mi ta, mi ta mi tin ku bai riba telefon, anto e telefon e ta bira kayente. Awor bo telefon tin un hus, tin un, un, un case na dje? Si. Ah no, ta bo, ta haciendo aki? Si bo por kita e case ta bon, si e case ta pone ku e telefon ta bira kayente. Ke kaba di kita e case ei. Tin diferente kos ku nos tin ku ban puntra señor Eigenlijk, Dwight na Radio Master bisa bu taki batende prome. Pero nos tin ku bisa ta nos aña sa prome. Entonces nos tin ku bisa. Pasando mira mi? Awor sí. Awor sí bate back, sí. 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 Banca nos mesora, kumisa hoy. Javier. Sigui. Sí, sí, ba Sí, mesora, nos ba kumisa mesora. hoy riba parte di, di introducción disculpa. di, di Democrat. Angela conta un tiki su historia. A mi tambe ta bisa hoy mi historia un pita ku ku Partido Democrat. Mi mama su tíonan defunto tempo nan aya. Pero dado momento, señor Hodge, laga nos bai aki nana, no. Kon bini ba disidí ku bo ta join politica bek? Pasobra nos ta kòrda bo komo primer ministro un tempu pa den gabinet, den taken gabinet pa pa defunto Wiels. Despues dje nanan um, ba join partido par ku mi no ta ekibuká, anto ta tin te asta o posibilidat ku lo bo por ta bira lider polítiko, despues esei no a tuma lugá mas. Despues ba dispasé for polítika. Nos a mira bo bèk den bedrijfsleven, den bankwezen bèk atrobe, pa ami ta, anto mi ta te asta rekordá, seo bai tin kos mi ta kòrda kinanan, un bia den Punda, mi tabata kana huntu ku Amparo, Amparo a grita bo, Net ba pasa ban di plaza dai. Bo ta corda di ei? Bo ta corda, con volaga mi ta corda. Ora nos dentro, bo ta saki. Anto bo dice de bo, no, nos ta sirbi comerciante na manera bo tambe na banco. Bo ta corda, no? Ei, sí, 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 sí. Pero des, mi no verwacht bin back den politica. Kom bin, kom bin escoge di bin back toch den politica? Bon, na mi duna un cosa hopi corto, ma bai como prome minister, pasobra esei mi wòrdu puntrá e tempo ei dor di señor Wiels. Bastante ei? Sí, nos ta ei, sí. Sí. Ora ku mi tabata komo prome minister, mi a wòrdu aserká dor di partido par, i mi tin ku bisa mi tabata miembro di par, si mi ke bira lider polítiko. Anto eri nos ta tin un par di ronda, nos a papia, m'a tuma e desishon ku sí, mi ta bira. M'a wòrdu eligí, ta tin manera un sort di contest, m'a wòrdu eligí. Sí, mi ta kòrda presidente Abosito Kolkala. Sí, korekto, korekto. Anto mi tin ku bisa bo sinseramente, m'a purb'é, pero e no tabata bai pasobra mi ta tin un trabou full time, plus mi ta tin dos yu tambe na kas ku ta tin mester nan tata. Anto esei a pone e ora ku na dado momento mi no ta tin hopi tempu mas pa mi ta den den politica. Pero ta tin dos motibu mas. Uno, trahando na banco, bo mester sa banco ta paga mi, kimente einan mi ta tin mi prioridad, anto m'a ripara ku ta tin algun cliente ku a yama ku a bisa tende ki bo a drenta den politica pero kon safe mi sèn ta. Anto e ku a habri mi wowo un rato pasobra mi di hepa, Mi lealtad mester ta cu banco pasobra ta kinan nan ta paga mi, ta kinan mi ta come fidje. Anto si ta bin preocupacion over di asunto di si nan sen na di spaar ta safe na banco si of no, mi tin cu tuma un decision. Esey tabata di dos motibu y di tres motibu ta cu Miami den un tiki conflicto pasobra cosnan cu mi a mak mi cos real real Tabata tin hende ku a bin serka mi ku ta di otro partido, anto nan ta den funshon komo minister pa atendé nan asuntunan finansiero ke eseinan. Anto bo sa nos a sinta kòmbersá, papia na un manera profeshonal sin niun problema, pero e siman despues ta tin un issue ku a pone ku mi mester a ataká e persona, mi ta usa e palabra ataká un ratu, komo lider polítiko di par. Anto mi a haña e situashon di ki ferfelu na e momento, pasobra mi di si mi tin ku atak'é komo oposishon, siendo ku mi ta bezig kuné pa restrukturá fiansa ku kiko ku tur e kon ahí, e ta bira ferfelu. Dus e ora mi a haña tòg ta mas mihó mi hala atras, anto enfoká riba mi trabou na banko. Kon mi nimi bèk awor aki? Bèrdat, m'a traha pa Asosiashon di Komersio i Industria, VBC. M'a traha hopi dushi nan, m'a baha na fin di yüni último, aña pasá. M'a baha. M'a anunsiá nan fe trempan, fe yanüari segun mi, ku mi ta bai baha. Anto ora ku m'a baha, m'a wòrdu aserká dor di, no no mesora, pero algun tempu ku mi tabata liber, m'a papia ku hendenan ku ta den Partido di Demokrat, anto nan a puntra mi si mi tin espasio ku mi por duna un man. Anto mi tin ku bisa bo no ta promé bia, kuater aña pasá tambe Partido Demokrat a aserká mi pa mi subi lista. Mi mester a bai tras di Elsa komo number dos, pero dor ku mi tabata envolví ku otro kosnan mi di no, mi no ta bai. I promé ku esei tambe, segun mi ocho aña pasá, shete aña pasá, tambe nan a aserká mi pa mi bira lider polítiko. E tempu mi a bisa nan, mi a bai papia ku nan tur kos, ku bestür. Ora mi a wak rònt den sala, e miembronan di bestür, mi di, Wara, nos mester hasi hopi trabou akinan pasobra ami ta basta grandi e tempu, sinkuenta i piku, anto ami ta suma yòn. Dus mester a bin un rejuvenesimentu den e partido. Anto e ora mi a disidí, bo sa, e ta hopi trabou, mi ta hala atras. Dus mi a keda e ora na VBC. Anto awor aki ku mi tin mas espasio, a aserká mi atrobe. Anto dia 30 di novèmber a bin e, laat mi sa ta tin reunion di tur miembro, algemene ledenvergadering, den kual mi a wòrdu eligí pa aklamashon komo lider, sorry, komo presidente dje partido. Sí, como presidente. Sí. Anto, sinceramente, ma bai tambe pa presidente di e partido. Nada otro, nada mas, presidente di e partido. So mi di net bon. Bo ta keda den shadow, bo ta traha bo trabou, bo ta hasi bo kosnan. Anto, fo'i left field a sali un dje miembronan ku a pidi palabra. El a bisa e ke mira mi komo lider polítiko. Na momento ku el a trese esei dilanti, e ora e sala den su totalidat a lanta para kuminsá bati man bisa si nan ke pa mi ta lider polítiko. Na e momento ei mi a bisa nan, wèl bo sa, laga mi pens'é, mi no por duna un kontesta, mi a bin pa ta presidente dje partido, pero si tin un apelashon asina dramátiko, mi ta welen pa pensa derover si. A tuma mi un luna, m'a papia ku diferente hende, m'a wak e situashon den partido mes, m'a analisá wak si tin posibilidat ku nos lo por drenta òf ser eksitoso dia 21 di mart próksimo ora ku tin elekshon. Ma último aki te ku laga mi bisa den dia e fiestanan aki mi tabata na Sint Maarten, mi ta sinta kòmbersá ku mi mama, m'a bis'é tende ki Partido Demokrata serka mi pa mi bira lider polítiko. E di ku mi tende ki mi yu, bo sa ki bo ta bezig kuné si? Mi di kuné, si, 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 klaro, mi sa ki mi ta bezig kuné, mi ta basta grandi awoki. Ke men, e di ku mi, wak, ora bo bai aden, ta bo mester sa, pero tene na kuenta kon bon bo bai hasi bo bèst, kon ku bo bir'é, kon ku bo wak-e, bo ta bai ku hopi kontrinkante, asta den partido. Esei tabata su palabranan. Mi di kuné, bo sa, ma, mi ta komprendé, mi ta di akuerdo ku bo, pero Ami no tin nada di bai buska den politica awor aki. Mi ta tin un carera, mi a traha bon, mi no tin niun issues, mi tin pensioen awor aki. Mi ta sinta na cas wak Netflix, mi ta enjoy. Mi yunan ta na Hulanda, mi tin tres yu, dos na Hulanda, un ta for na San Domingo. Anto mi di kuné, mi tin tempo, mi tin espacio, why not? I si nan ataka mi mes, So be it, pasobra mi no tin ku bai hasi niun karera, mi no tin ku bai bèk den ámtenar, mi tin ku bai bèk niun kaminda. Es ku ke ataká ta fri pa ataká. Dus mi ta duna un man. I esei mi a tuma e desishon tambe despues ku mi a papia ku famia, anto mi a anunsi'é ora mi a bin bèk fi Sint Maarten, mi a bin bèk nèt promé ku aña nobo. Mi a bisa nan mi a tuma e desishon, mi ta di akuerdo. E ora ei mester a pone un reunion di partijraad, reunion tambe di tur e miembronan Conforme estatuto e pa tuma e decision y nan a bay di acuerdo, nan a elegi mi como lider politico, anto a anuncia oficialmente na publico djasabra cu a pasa ey. E tabata un, laga mi bisa, apertura di campaña y al mismo tiempo presenta tambe e lider politico, presenta tambe e otro miembronan di directiva di Partido Democrata. Awor, Asina mi a bin kai bek den, den Den politica. politica. Ja, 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 ja. Awor, no, Daniel, tin, mi ta puntra esaki paso pa ami m'a hañ'e den e campaña ku a pasa ya, di e lastu campaña, ami a hañ'e un cliché asina Cliché riba su mes ya ta mustra manera medio kens, pero e cosa aki tabata algo cu mi di nombu. Wak, Democrat ta un partido di hopi aña, hopi trayectoria. Pero e campaña que pasa ahí, Elsa, por ejemplo, a bai apela riba sentimento, cu nostalgia, etcétera, etcétera, pela core e campaña que la core, hunto cu su partido. Pero e por ta zona cruel, e por ta zona seco, pero ora bo ta papia di krachi, no? Ta cuanto krachi keda bibu. Ke men ora bo bin papia di Boy Rosendal, etcétera, etcétera, e hobennan ku tin ku vota awor aki no konosé. Anto no tabata tin mane un preámbulo tampoco pa nan sa ta ke ta. Anto e campaña i mañe poco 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 straño. Sí, bo ta corda kende, bo ta corda, yo no ta corda yo mas. Awor ki ta Daniel Austin, anto Partido Democrat ku tin un trayectoria. Bosnan tambe, a mi ta puntra, bosnan tambe tin idea di bai kuminsá apelá riba hende ku básicamente no ta na bida mas. Ose krachinan di tur tempu no ta hopi a sobra, ma mira un par sí, pero ta kuantu, ma mira hopi mas hóben di mi tempu bai mas abou, Ma mira sintá na primas e dia ei. Kon, kon, ki bo opinion ta tokante e, e pida aki? Sí, esei ta un hopi bon pregunta i mi tin ku bisa bo san puntra tur kos. Ke men di nos ta aki pa papia, pa splika, pa duna informashon. Puntra tur kos libremente. No tin sentido pa nos apelá den pasado, pa nos bai kai bèk riba pasado. Loke nos ke hasi ta enfoká riba futuro, futuro di Kòrsou. Nos lo kai bèk ratu ratu den pasado djis pa ilustrá sierto kosnan anto pa den forma di eduká e pueblo. Pero nos lo no biba den pasado, no tin sentido pa biba den pasado i korektamente e manera bo a apuntá Angel, e generashon djawendia no konosé e e laga mi bisa e lidernan grandi di Partido Demokrat, un Jonker, un Rozendal, un Isa, un Elhage, Hasta Raymond Ventura ku tabata hopi resien, pero e generashon nobo aki no konosé nan, punto. Demokrat tin hopi, laga nos bisa, un challenge enorme su dilanti, pasobra dor ku ultimo, laga nos bisa, 17 aña sigur nos no tabata den publisidat, e ta nifiká ku práktikamente bo no tin, bo no tin presensia. Niun hende no a tende e bos di Elsa despues di elekshon pasá. Si bo kohe por ehèmpel un partido manera pin òf un partido manera Pueblo Soberano, Ben Whiteman, el a keda den publisidat, el a keda ta bin dilanti duna opinion. Suzy Camelia Römer tambe hasi mesun kos. Bo tin un Menki, Menki Royer ku tambe frekuentemente ta den publisidat, anke su partido no ta den gobernashon. Ke men si bo ke pa bo partido keda bibu, hendenan keda sa ken bo ta, lo bo mester a keda kesei. Pues, en realidat hopi hende bisa mi tende ki hòchi suisidio bo ta bai kometé pasobra Niun no konosé Demokrat i niun no konosé e lidernan di Demokrat i boso no tin nada pa pronk kuné. E gobièrnu aktual e tin kosnan ku e por pronk kuné. E por bisa wèl tende nos a hasi tal kos último tres aña, último kuater aña, nos a drecha kaya. Kiko Demokrat tin? Nos no tin nada. E úniko kos ku Demokrat tin na e momento aki ta unu Daniel Hodge ku resientemente mi tabata den publisidat dor di e trabou ku mi ta tin na VBC i esnan ku ta kòrda dies aña pasá, mas o ménos diesdos aña pasá, diesdos, sí, mi tabata diestres aña pasá, diesdos, diesdos, 2013. Sí, 2013, sí, korekto, sí, sí. Mi tabata prome minister. Ke men ainda tin un par di hende ku ta kòrda esei. Konsekuentemente e trabounan ta hopi, anto ta p'esei mes tambe mi mester tin mi mannan liber ku mi por move. I awor aki ku mi a baha ku penshun, e ta nifiká mi tin mi mannan kompletamente liber, mi por dediká tur tempu, energia na build up Partido Demokrat bèk. Dia ku mi a bira lider polítiko, mi a bisa nan den bestuur, tende e úniko E úniko manera ku lo mi bira lider polítiko si tur hende ta pará mi tras. Ke men di mester tin un consensus den e bestuur. Nada kuente di ocho dje diesnan, e gran mayoria, mayoria, no. Tur hende nos mester bai eensgezind, nos tur huntu pa e kousa, pasobra e kousa ta un bon kousa pero e no ta fásil, ta bai hopi difísil. Anto di eksperensha mi sa ku hopi biano den un organisashon, den un matrimonio, asta ora ta trata paisnan grandi ku tabata, laga nos bisa, grandi mundialmente, nan a kai pasobra ta tin enemigu paden. Di paden bo ta haña ku e kiebro ta kuminsá. E desunion, e desakuerdo, Ke men, si bo kohe Imperio Romano, ta di paden a kuminsá ku e kiebro, si bo kue hopi organisashons, anto tin un dicho ta bisa tambe no, si bo no tin enemigu paden, anto e ora ei afó no por drenta. Pero tin ora bo ta haña ku di paden, si bo kue, laga mi bisa un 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 persona histórikamente i te awe ta papia hopi di dje, Cristo Hesus. E tabata tin diesdos apòstel ta kana kuné, pero di paden ta kuminsá e e e e kiebro, no? Ora nan kuminsá ku traishon, ku tur eseinan. Den Partido Demokrat bo ta tin hopi dje kosnan ei tambe den pasado, anto mi no sa ku lo bo bai evit'é, pasobra e ta algu mi ta kere di ser humano ku bo ta haña ku i sigur serka nos komo yu Kòrsou, mi papia wou komo yu Kòrsou, nos tin difikultat pa traha huntu. Hopi biaha bo ta mira den hopi organisashon ku e por ehèmpel un FFK. Lunas i lunas i lunas futbòl ta para ketu. Dje difísil e kos ei ta pa bo pa bo handle. Nos tin hopi difikultat pa traha huntu. Nos a tin un koalishon konsistiendo di MFK i Partido Nashonal a kai fe otro. No por a sigui ku otro. Ya? I loke ta tumando lugá awor aki, ku mi ta bin bèk awor aki den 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 aktualidat, bo tin nuebe ministeri, ministerio, anto nan ta wòrdu goberná dor di sinku minister di MFK. Pero no ta esei pueblo a vota p'e, no ta esei pueblo a skohe. Pueblo a skohe pa un gobièrnu di koalishon. Pasobra si nena lo a skohe pa un gobièrnu mayoritario, kaminda ku bo tin un partido al mando. Pues, bo por puntra bo mes, no, si lokual ta sosodiendo awor aki e ta korekto, e ta konforme e prinsipionan demokratiko. Bo por bisa si, pero tin sosten den parlamento p'e. Tin sosten den parlamento, pero no ta esaki pueblo ta ke si. No. Anto bo tin un sosten chikito asina aki, minoritario. Nos komo Partido Demokrat, un dje promé kosnan, si nos drenta, nos ke pone òrdu bèk den gobernashon. Ke men di, e manera ku ta goberná e pais no ta lokual nos lidernan grandi, i mi no ta papia di solamente un yònker, pero mi ta referí na tambe, por ehèmpel, un dòktor ku ta un lider di Kòrsou, no solamente di Partido Nashonal, pero e ta yu Kòrsou i el a traha pa Kòrsou, pa outonomia na Kòrsou. Mi ta ripará hopi bia, anto mi ta haña kos hopi laf, wak hopi hende ta mira señor Pisas komo minister di MFK. MFK pone einan bèrdat, pero e ta minister di tur yu Kòrsou, e ta minister di Kòrsou. E no ta, e no ta e hecho ku nos. Meskos ta konta tambe. Daniel, e no ta e hecho ku nos a hasi polítika algu di populismo, di, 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 ta den nos ku nos kos tin ku tuma lugá, por ta ta tin fayo den edukashon polítiko aki na nan atraves di añanan? Awel, einanan nos ke trese kambio komo Partido Demokrat, pasobra nos ta haña, wak, awor e bin asuntu di pasado, mi, mi ta kai bèk tòg un ratu den pasado. Jonker, ku tabata prome minister, a a firma e statut, pero e ta tin e grandesa, e madures di bisa tende, Doktor, ta abo te hòmber, ta abo te persona ku pa aña tras aña a sinta komo presidente di e diferente reunionnan di mesa rondó. Ke men di join nos, bin aden. Anto na e momento ei, Dòkter Maal, Gungu Maal, a bisa a e ta sede su asiento pa asina e dòktor tambe por bai mei, bai bai na e e akto ofisial, e último mesa rondó ku ta tin na 54, promé ku a firma statut. Mi no ta mira e tipo kosnan ta sosodé mas awor aki. Mi ta mira un parlamen parlamento kaminda ku ku tur respèt mi ta kere nan ki ta hasi nan bèst, nan ta duna tur lokual ku nan tin na konosementu, nan eksperensha, na nan rekursonan ku nan tin, pero Kòrsou ta manera Kòrsou. Anto ami ta bisa yori si ta esaki ta lo máksimo ku nan por a duna, ku nos a yega kaminda nos ta, e no ta sufisiente, pasobra Kòrsou por ta muchu mas leu. Kòrsou, tempu ku ami tabata mucha, tabata un lider, un pais di peso den Karibe. Kòrsou tabata grandi den Karibe. Awor ki no mas, hopi pais a pasa nos forbei. Mi a trese ehèmpel di turismo, no? Turismo stay over. Wak, nos a yega seishe mil, tremendo, bon logro. Pero un Sint Maarten, ku ta un pais di apenas sesenta mil hende, a yega mas ku un mion masha ten. Aruba tambe. Ke men di, e ta great ku nos ta pronk ku e kos ei, pero si bo wak otro paisnan ku tabata ménos ku nos, kon por ta posibel ku nos ta na seishen mil, nan ta na un mion ta bai? Awor mi ta bisa ta falta di e gobièrnu aki, no? Pasobra gobièrnunan di turno a pone ku Kòrsou ta kaminda ku Kòrsou ta. Asina esei ta e bèrdat. Si bo kue promé ku dies dies dies, no? Nos komo Kòrsou tabata bisa ku tende ora ku nos haña nos outonomia, e ora bo ta mira kon kos ta bai bona. Bo ta bai mira ku ta bai bin. Sí, pasobra e otro islanan tabata stroba nos. Pa tur hende, te otronan ta pasa stroba nos. Kòrsou ta buri ki karga. Un chin un chan bo ta haña ku Saba ta tumba gobièrnu, Boneiru ta tumba gobièrnu. Awor a yega dies dies dies, anto nos ta na binti binti sinku, ke men diesinku, kasi diesinku aña despues di dies dies dies. Kiko a kambia? Bo ta mira ku realmente e problemanan ku nos ta tin promé ku dies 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 nan a wòrdu solushoná? Ami no ta mira niun problema struktural ku a wòrdu solucioná. Si, na mi bai einan ku bo ya ta sinti aki, pasobra un dje preguntanan ku maña delantá ora ku nos mester, nos tabata preparando e programa, ta bisa mi ku, por ehèmpel, sueldo mínimo ta sumamente abou i hustamente ta mustra dede riba e organisashon ku abo tabata representá último aki ta VBC, ku ta VBC nunka tabata ke pa subi sueldo mínimo, pero di repente awor aki si, komo lider Partido Demokrat bo ta pará ku e mester atendé ku nos nos sueldo mínimo aktualmente. Ki lo bo bisa e e persona aki? Bon, mi no a bisa ku nos mester atendé ku sueldo mínimo, loke mi a bisa djasabra ta. Kon por ta posibel ku nos ta papia ku tin un ekonomia ku ta krese, ku ta floresente i segun Banko Sentral el a krese mas o ménos 5%, pero ora bo wak nos tin e suèldo mínimo mas abou den tur e islanan ku tabata forma Antias. Anto mi ta bini riba e punto di VBC. VBC, a lo ménos tempu ku ami ta tei, no tabata kontra pa subi suèldo mínimo. Lokual VBC tabata bisa, bo tin ku bin ku un pakete pa bo hasié posibel. Pasobra ora bo subi suèldo mínimo, no? Anto si e komersiante ku tin, laga nos bisa, 20 hende ta traha, di kual 18 tin suèldo mínimo, e ta bai hende ku su gastunan ta subi. Awor, si e komersiante ei e bira e bisa, wèl, tende ki mi gastunan a subi pasobra mi tin 18 hende, di mi 20 nan tur tin suèldo mínimo, ke mende mi ta bai subi e preis di e servisio òf e produkto ku mi ta ofresé. Ki bagana pa keda mes leu. P'esei ta e posishon di VBC te ku dia, bon, te ku dia ku ami ta tei. Awor, e posishon di VBC, nos komo demokrat ta komprondé masha bon mes. Nos punto no ta ku bo mester subi suèldo mínimo. Al kontrario, loke VB, loke Partido Demokrat ta para p'e, bo forsa di kompra. Esei pa nos ta importante. E persona su forsa di kompra ke men loke ke por hasi ku shen florin awe òf aña pasá, e mester por kumpra sea e mesun pakete na komestibel òf e mester por kumpra mas. Ke men di nos ke pa e mantené su forsa di kompra. Anto subiendo minimum loan bo no a logra esei ainda. Bo tin ku bin ku un pakete. Anto einan nos ta komo Partido Demokrat. Ta p'esei Den un dje preguntanan ku a bin dilanti djasabra, m'a splika, nan a puntra mi kiko ta e puntonan di lansa ku nos lo bai kuné. Anto m'a bisa, nos programa di partido ainda no ta kla, nos ta trahando duru riba dje pa keda kla kuné, pero mi por bisa fecha awor tres punto ku ta sumamente importante. Uno, cost of living. Anto ora bisa cost of living no, no ta solamente e entrada dje persona, pero e tin di haber ku awa, e tin di haber ku preis di koriente, e tin di haber ku preis den supermerkado, pues preisnan ku a subi, inflashon. Nos tur, inkluso e liderato di Partido Demokrat, ta bai supermerkado. Nos ta paga awa, nos ta paga koriente, keme nos ta mira ku ta sumamente difísil Pa un hende ku ta kobra ònderstant òf pa un hende ku ta kobra minimum loon, suèldo mínimo, e no ta e no por kòm rònt, e ta hopi difísil. Eksaktamente. Bo tin ku traha e ora pa mantené e forsa di kompra. Anto e ora e pakete ei, cost of living, nos tin ku bai wak kiko tur ta afektá e cost of living. Anto pa einanan e ora nos kuminsá skùif, primi boton, bisa oke, si mi primi esaki, Esaki ta konsekuensha. Si mi baha aki, aki ta konsekuensha. Anto un otro kos, Partido Demokrat ke traha a base di informashon, a base di data, no a base di feeling. Ke men di, nos ke tin un, nos ke tin, laga nos bisa Centraal Bureau voor de Statistiek, Banko Sentral, ku ta esnan ku ta hasi e kalkulashonnan, bo bo mester tin nan den bo banda ku bo ta bisa tende ki Kon nos por mantené e forsa di kompra? A kolekta, nos tin ku sinta ku nan masha lihe mes pa bisa tende ki kon nos por baha e gastu di awa ku lus. Pasobra e kos ei e ta afektá e hendenan, e ta afektá nos tur, inkluso laga nos bisa e negoshinan. Anto si e negoshinan por spar einan, Outomátikamente si bo suèldo sumi suèldo mínimo, bo ta bai kai tòg den un situashon kaminda ku nan, e e kompanianan tambe por afòrden. Pero Daniel, mi tin un pregunta pa bo. Mi tin un pregunta pa bo. Nos ta papiando di salario mínimo, um, komo demokrata na kuna di diferente dje kosnan sosial ei. Tin algu ku um, Mi no sa kon lo por bai regl'é. Te hecho ku por ehèmpel mi ta kohe awor aki puru VBC. VBC ta un dje dunadónan di trabou, ta laga nos bisa e dunadónan di trabou, grupo dje dunadónan di trabou di mas grandi. Awor no, ki dia nan ta wak òf ki dia ta sali un partido por ta demokrat lo por bai hasié, Dios mediante bosan drenta parlamento. Pa kuminsá splika hende aki ku sueldo mínimo no ta e kos eterno, sí, pasobra un hende por ta traha 30 aña pa abo e úniko subida ke konosé ta ora gobièrnu subié ku un depchi. Anto nos a hasi salario mínimo aki riba simplemente e salario ku mester ta i e hendenan ta traha. Prijs ta keda subi, negoshi ta bai bon, pero nunka e otro hendenan tampoko, ei tambe nos tin ku wak forsa di kompra. Kon nan por kumpra nada si nan salario semper lo keda mará na salario mínimo ku normal tampoko ta yega? Kon bo ta mira esei? Bon, um, kaminda mi ta sintá awor aki mi ta papia pa Partido Demokrat. Mi no por papia pa VBC. Ta p'esei mi di, no, ta p'esei mi di, Dios mediante bosan drenta den parlamento, kon bosan lo bai ku e pida i tene? Ok, esei ta trese nos e ora na e di dos parti, osea mi a bisa tres kos nos tin, cost of living, pero bo tin tambe cost of doing business. Cost of doing business tambe ta un kos ku nos tin bai wak wèl kon nos por deal kuné, ku nos por baha esei, anto pone e ora ku bo ta haña mas negoshi, mas invershonista ku bo por invertí, ku bo ekonomia por sigui drai. Laga mi bai un rato asina den pasado. Wak, 2019 pandemia dal aden. Banko Sentral a hasi sierto kálkulo, anto e tempu ei nan a bisa ku bo por buska riba nan website, nos ekonomia no a krese segun mi e último binti òf último diesinku añanan promé ku pandemia ta tin un krimp di 2% si mi no ta era, min 2% si mi no ta era. Ok, ke men di bo kue e lapso di 10, 15, 20 aña no ta tin un kresementu ekonómiko. Sí. Kon bo ekonomia ta krese? Bo ekonomia ta krese dor di invershonnan produktivo, sea dor di gobièrnu su invershonnan òf dor di sektor privá su invershonnan. Sektor privá Kon nan ta hasi invertí si e cost of doing business ta favorabel kompará ku otro islanan? Si nos tabata e úniko isla na mundu, anto e bo ningun wòri ku nada, pasobra no tin choice, nan no nan e e invershonista niun otro kaminda pa bai. Pero e invershonista e tin un choice, e por bai Aruba, e por bai Boneiru, e por bai Kòrsou, e por bai yen otro isla den Karibe. Konsekuentemente, nos tin ku sòru pa nos isla ta esun mas atraktivo pa lokual ta cost of doing business. Ta p'esei nos komo Partido Demokrat ta bisa, nos no ta bai lèn na banda di sektor privá òf e negoshinan so, pero pa nos nan ta sumamente importante pasobra ta nan ta trèk e ekonomia, ta nan ta pone ku ekonomia ta drai. Awor, si bo bisa no, un ehèmpel, Anto mi ta bai splika bo dikon. Si bo bisa ban sòru pa impuesto baha, ke men di Javier, Angel, Hodge, negoshinan tur ta paga un tiki ménos impuesto. Esei ta nifiká ku nos tur ta sobra mas sèn den nos saku. Si nos sobra mas sèn den nos saku, e ta nifiká ku nos por bai gasta mas tantu komo konsumidó, pero e ta nifiká tambe ku e sektor komersial por bai invertí mas tantu. Ke men di, mi no a subi suèldo mínimo, pero m'a baha sí belasting. Ke men si bo bin ku un pakete den kual kisas bo a subi suèldo mínimo, kisas bo a baha belasting, kisas bo a tòrna un tiki na e primanan sosial, kisas bo En todo kaso, un pakete ku ta hasié atraktivo tantu pa sektor privá pero tambe pa e konsumidó, anto e ora ei bai yuda tambe bo ekonomia pasobra bo ekonomia lo bai sigui krese pasobra ku bo a hasié mas atraktivo pa invertí na Kòrsou. Dus nos no ta bai primintí, wak, nan mi duna bo un ehèmpel, dia ku a eligí mi komo Presidente dia 30 di november ta tin hende den sala ku a bisa si nan ke pa mi bira lider politiko pasobra ora nos drenta anto e ora por subi sueldo minimo. Simplemente asina, por subi sueldo minimo. Pero anto bo a bis'é pero wak sueldo minimo ora bo subié kiko eigenlijk bo ke logra? Bo ke logra tòg ku e persona ta bai dilanti. Pero e gritu ei ta un gritu popular. Ami lo no grit'é Lo mi tres'é dilanti manera mi ta tres'é serka bosnan akinan. Nos mester wak kiko e ta bai nifiká, pasobra si bo subi suèldo mínimo, anto a base di kálkulonan hasí dor di Banko Sentral resultá ku desempleo ta subi, pero di ki bo a gana eigentlik? Bo ke mantené tur hende empleá, bo ke mantené tur hende ku nan por yega na un un ku nan por kome, ku nan por bebe, ku nan por mantené nan mes i nan famia. Ke men nos tin ku bai wak e forsa di compra, pero nos no tin wak pa nos swak tampoco e motor dje economia cu ta sector priva. Hopi hende ta kere cu ta Corsou, sorry, cu ta gobierno ta e motor di e economia, pero esey no ta e caso. Bedrijfsleven tur caminda na mundo ta e motor cu tin cu draai e economia. Nan mi duna bo un otro ehempel. M'a mira un partido nobo cu ta lantando. No eso, pero otro hendenan tambe a aserká mi bisa mi, bo sa ke tin ku hasi hochi? Bin ku un supermerkado di gobièrnu. Bin ku un Sí, tin hopi tempu kaba. Anto mas De punto vista tabata tin idea aki inisialmente. M'a bis'é e koi no ta bai funshoná. I mi ta bis'é komo mi opinion a base di eksperensia di pasado. Den pasado no, vakbondnan a bin ku tur tipo di kos. Nan ta tin nos dak, nos pan, tur tipo di kooperativa, ta tin supermerkado, Esperanza, Simentera, na Suffisant. E koi tur a sera. Bo tin ku laga pa sektor privá loke sektor privá por hasi mas mihó. Un supermerkado den man privá òf bo tin ku hasié den forma di un kooperativa, pero asina mes e tin ku hasi ganashi pa e por sigui drai. Pasobra a base di ganashi bo ta bai tin kontinuidat di e negoshi. Ke men di e pensamentunan ei nan ta bunita, nan ta populista, pero mi tin hopi aña ta kana rònt riba e planeta aki. I manera nan ta bisa na spañó, mas sabe el diablo por ser viejo que por ser diablo. Si bo por a kana rònt doshen aña riba mundu aki, lo bo mira ideanan ku ta bin dilanti aki shen sinkuenta aña, ku ta kono ku nos a purba ora aki kaba. Ke men di hopi dje kosnan ta kosnan ku a wòrdu purba. Bo tin ku hasi lokua, anto bo tin no di inventá e wiel di nobo. Hopi dje wielnan ki a wòrdu inventá yen kaminda na mundu. Ke men di, to make a long story short, tres punto, uno, cost of living, cost of doing business, i tambe, i esaki ta e liña kòrá den e totalidat, formashon, edukashon di nos hendenan. Mester elevá e formashon i i i enseñansa di nos hendenan den tur sentido di e palabra. Sí. Nos mester karpintero, nos mester mesla, nos mester tur kos, pero nos mester hende tambe ku e mindset korekto, ku e atitut korekto, nos mester hende ku ta pensa mundial, no pensa solamente lokal. So, esei tambe ta un trend ku mi a tuma nota di dje. Na ingles, na hulandes nan ta yam'é navelstaren, nos sinta wak nos lombrishi, bo mester wak mas eifonan. Kòrsou mester bira grandi den Karibe. Outomátikamente bo ta bai haña e ora si Kòrsou elevá bai dilanti, nos tur ta bai dilanti huntu kuné. Anto esei ta loke Partido Demokrat ta para p'esei, no pa un grupito chikitu bai dilanti, ta nos tur tin ku bai dilanti. Ta p'esei, awor si mi ta kai un rato pasado, apesar ku Partido Demokrat den pasado tabata ligá semper ku sektor privá, lokual e ta ainda tambe, apesar dje echo ku ta tin hopi komersiante tabata sostené Partido Demokrat, lokual mi ta spera ku lo sosodé tambe den futuro, ta Partido Demokrat a bini ku leinan sosial, ta Partido Demokrat a bini ku SVB. Bo komprendé? Ke men di bo tin mester di hendenan ku por pensa both ways, ku por pensa tantu den término di sektor privá, pero ku pensa tambe pa e hòmber chikí. Daniel, mi tin ku mi tin ku ban pa nos rond taf pasobra nos tin un próksimo rueda di prensa ta kuminsá awor di aki tres or, ora bula bai asina aki laga nos. Pa finalmente bosnan proseso di tramenti lista, bosnan ta bai ku kuantu kandidato, ma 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 tuma nota di señora Bonet i bandanan ke tu bai ta nifiká ku mi ta maginá ku E ta den top di lista i trobe banda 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 di benanan kon ta ke proseso aki? Kòrtiku asina. E proseso ta andando, nos ta bezig kuné. Awe meinta mes nos a papia ku un par di kandidato. Mi tin ku pidi bosan un tiki indulgensha, duna nos un siman, dos siman mas. No tin hopi tempu ku a sobra nos, so dia 23 tin ku entregá lista. Pero ora ku nos tabata aserká kandidatonan na desèmber ei, komo e tempu den mi ròl komo presidente, tur hende ta puntra bo, Si, pero ken ta lider polítiko? Si, pero ken ta bira lider polítiko? Nan ke sa ken ta nan lider. Abimente nos a kòmbersá ku un persona sumamente bon prepará, un dama, por sierto. Anto e tambe tabata mesun kos. E ta bisa, Tende, e ta dispuesto pa subi lista, e mester sa ken ta lider polítiko, ken ta e otro un kandidatonan, pasobra e no ke bai daña su nòmber. Kende ke persona ta bisa? E ta e posishon ke tin aden, e no tin e libertat ke por bisa e por subi kualke partido. E mester sa ken ta lider polítiko, e mester sa tambe ken ta e otro kandidatonan, pasobra wak, si bo tin un lista, anto riba dje tin hendenan ku un trayektoria dudoso, por ta e lo no ke bai riba un lista asina. Bo komprendé? Dus, hende ke sa. Anto awor aki ku nos tin ta konosí ken ta lider polítiko di Partido Demokrat, mi ta kere ta bira muchu mas fásil pa nos por kaba di forma e lista. Kuantu kandidato nos ta bai kuné? Nos ta deseá di bai ku mas o ménos 20, no mas ku esei. Si bo por logra 29 tambe ta bon, pero e no ta algu ku nos ta bringando p'e. Nos nos ke mas kalidat i no kantidat. Den partido mes tin ta bisa bo mester bai ku 29, pasobra si bo bai ku ménos ku 29, eifo ta bai pensa ku bo no por a ni forma un lista. Ami personalmente ta preferá bai ku, na modo di bisa, un 20 hende na e bon ku 29 hende djis pa bo bisa wèl bai yena lista anto bo tambe tin 29. Kmen feo awor aki sin ku nos ta a kaba ku e proseso, mi ta bisa mi punto di bista komo lider polítiko, si nos por logra, i kisas hasta diesinku mes, mi ta kere lo, pero di kalidat lo ta hopi bon. Kalidat, Si bo por logra 29 di kalidat, mas mihó ainda. Pero e proseso ta andando i spera di rond de Mi tin ku gradisí bo, mi tin un gradisí bo pasobra ku rueda di prensa ta kuminsá na e momentunan aki riba nos plataforma. Nos ta keda den kontakto pa nos por keda hasi mas entrevista tambe ku bosnan. Bon? Masha Daniel, danki. Masha danki, un felis tardi pa bo. Danki, anto pa bosan tambe un felis tardi. Felis anochi. Ok, si. Angel, danki na bo tambe por ta te un bes mas. Mañan ku Dios ke nos te mesun ora, 2 or. Mañan nos tin Luisando Sanchez. Den momentonan aki partido man ta kuminsá ku rueda di prensa i nan ta pasa esaki simultáneamente huntu ku nos. Nan ta mira nan ta cross post huntu ku nos, konsekuentemente nos tin ku sign off e ora ei pa nan por subi aki banda nan. Angel, te mañan ku Dios su poder. Ku Dios ke. Abo ta na radio awe nochi? Sí, Charles Cooper t'ei, anto Nacho Ignacio tambe ta join mas den lat. Awel bon, chao. Bon rat. Pa análisis i opinion, entrevista ku. Pa informá bo den tur tópiko, entrevista ku. Objetividat ta nos mishon i nos vishon. Entrevista ku. Polítika, farándula, aktualidat. Entrevista ku. Una nobo konfiansa.